I have never been associated with any scandal, which is why people look for me when they have beautiful products. And that is why I am here. And I'm glad to be made the brand ambassador of Rowi Oil. My people, Yul Edochie's dad, legendary actor Pete Edochie, is now the brand ambassador of Rowi Oil. My people, this man sealed this multi-million naira ambassador recently, and according to him, he said that he has never been involved in any scandal. That is why people keep looking for him. Like, they keep coming to him whenever they have any beautiful products to advertise. My people, Yul Edochie don carry himself from up where him dey, throway himself for ground. Papa dey bag multi-million endorsement. Wife dey scatter multi-million endorsements everywhere. Dey bag millions of endorsements. Wetin Yul Edochie dey do? Yul Edochie and Judy Austin, their own na to dey dance kukere kukere for social media. Hey, my people, the person wey do Yul this thing, e no go ever better for that person. My correct people, congratulations to our legendary actor, Daddy Peter Edochie, as he bags multi-million naira endorsement deals. Hey, hey, my people, according to Tunde Ednut, he wrote that Pete Edochie has landed an endorsement deals worth tens of millions of naira with Rowi Oil for continental promotion. The deal was signed in Enugu at the launching of the company's engine oil, with top executive of the company in attendance. Yul Edochie know say if him post this one, him go collect woto woto. You understand? He knows that people go give am woto woto because all these things that he has been doing on social media with Judy Austin, person never sign deals with am. You understand? To tell you say all these brand, they dey look face before they carry something give person. Look at May Edochie signing deals upon deals upon. In fact, May dey no even gree make May Edochie leave. Once the contract is ending, they are signing another one. They are renewing it for her. Look at Daddy Pete Edochie, old man o, man wey don old, but people still dey bring endorsement for am. He still dey close deal with big big company. This Rowi oil is one of the best energy oil we have in Nigeria. Look at them, they gave Papa Pete Edochie a multi-million naira endorsement. Hey, my people, e no go better for any person wey do Yul Edochie like this. As Daddy Pete Edochie signed this deal, his son, Yul Edochie, no gree post am for him page. Normally, Yul for post am, celebrate am, but Yul Edochie snub his father after he was awarded this multi-million naira deals. Ah, my people, e shock. Judy Austin don finally use embarrassment sew cloth for this man, say make he wear am. Na wetin Judy Austin do. Because I don't understand how Yul Edochie, that is in his peak, that is meant to be bagging endorsement every day, he's now the one sitting behind. It is now his old father, his old daddy is now the one packing endorsement upon endorsement. Him and May Edochie. You see, the quiet ones, the good ones are the ones making it. Meanwhile, Juju Austin and Yul Edochie, na every day they come out for social media, they dance up and down. They don dance, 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 dance finish. Wetin come out? Nothing. This is to tell you, Yul, by now, Yul should use his tongue and count his teeth. He should have known that this Judy Austin way is not a good way. This side that he has chosen, it is not good for him. My people, abeg, make una help me congratulate Daddy Pete Edochie in the comment section because this is huge. This is huge. Okay? So I'm going to hold this here for now. I just want to share with you guys this good news that is trending on social media right now. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, follow, and I'll see you guys in my next one. Bye.